Hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak nan umnak cio ah a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi hna dinzia thiamnak hmu ṭhan u law, taksa dam lomi hna damnak hmu ṭhan u law, thlarau lei thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan ko. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi hna nih nei u law, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami, thluachuahnak a pek cang ciami, a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia a thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen. Amen. Kan lawm tuk hringhran. Tuni zong a caan te ah kan Pathian nih a bia thlahnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Tuni kan rak i ruah dingmi hi ahodah na si, about who are you timi biahalnak a si lai. Ka hin a tanglei ah statement phun sarih ahodah na si timi statement phun sarih he Pathian bia in i ruahnak kan rak neih hna lai. Hi ahodah na si timi statement pasarih hin a luan ciami kum riat in kum hra karlak ah hin kei mah statement pasarih he hin ka ih kai ihpi kai thawhpi kai thawhpi kai ihpi ka rian ah kai luhpi kai chuahpi biakinn ah kai luhpi kai chuahpi miphun dang hna sinah kai luhpi kai chuahpi i cuticun kai luhpi kai chuahpi kai ihpi kai thawhpi hi phun sari nih hin ka ruahmi an ka thlen, ka ngeih tawnmi an ka thlen, cun ka zoh tawnmi video kha an ka thlen, cun ka chim tawnmi bia zong kha an ka thlen, cun ka tongh tawnmi zong kha an ka thlen. Hi statement pasarih nih hin ka kalnak hmun zong kha an ka thlen, ka chuahluhnak hmun te, cun ka eimi le kai hrukmi tiang hin an ka thlen. Hi statement pasarih nih hin hi atu kai hrukmi hna hi kei Thantlang i chuakmi ka nu tlangpi ka pa Thantlang ka phun hlawn chin ti si ti ka zawn ah hodah na si timi ka taksa sinak min pawl le ka chuahnak pawl i ka Thantlang chungkhar unau nih hi i hruk te ding hi hohmanh in ka ruat lo. Atu hi Pathian bia chim te ding hi an ruat bal lo. Hla hna ṭial i hi album chuah ding an ruat bal lo. Asinain tuni kan chim dingmi ahodah na si timi phun sarih e hin kum riat kum hra ma cu cun ka it ka tho kai ipi kai thawhpi ka rian ah kai lupi kai chuahpi. Atu ah hi bantuk ah ka thlen dih hi phun sarih nih hin. E cucaah ka Lai miphun hna ṭha tein hihi nazi pakhat leng ka rak chim lai i ka van ṭhen ṭhan te lai. Ṭha tein pat pat tein rak dawi law rak ngai ve. An thlen hrimhrim hna na ruahmi, na zohmi, na ngeihmi, na kut, na ka, na um, na chuahnak an thlen ve hrimhrim ra ma hi nai ipi nai thawhpi ahcun. E ahodah na si timi ah hin na min kha kan hal duhmi si lo. Na kiving nem taksa na sinak na min kha kan hal lo. Na phun kan hal lo. Na khua kan hal lo. Cun zei ram dah na si timi halnak si lo. Zei Khrihfabu dah na si timi halnak si lo. Na cucu cu zei ah dah kan kir hna lai tiah cun Pathian nih na si a kan timi nak Genesis pakhat ang a ngan pakhat a hme pakhat in 31 kar ah kan kir lai. Genesis pakua a hme pakhat pathum ah kan kir hna lai. Phungthluk bia a ngan hleikua 21 ah kan kir hna lai. Salm 115 16, Salm 8 6, Genesis pakhat 28 ah kan kir hna la. Cun kahan Jesuh nih hodah an si timi Johan a ngan pahra 34 in 35, Salm 82 6, Genesis a ngan pahnih pasarih, Johan a ngan pali 24. Cun ka zawn ah hin Ek lamkaltu 17 24 in 26, Genesis a ngan pahnih pasarih, cun Genesis a ngan pahnih 21 in 22 nu pawl zong kha zeitindah khoi dah nan rak rat, zei bantuk dah nan si nu kha. Cun a tanglei van bawm tu ah hin ka zawn Matthai ngan 16 13 16 le Johan 8 25 26 ah hin Jesuh nih a zultu kha aho a sian ka ti dah ti cucu cucu na si an ti an minung taksa sinak prophet min kha cucu na si an ti i Peter nih a van i thawh i a nungmi Pathian fapa te Messiah na si ti kha i Jesuh nih ka si bak te na hmaan te Peter kha i Jesuh nih ka hin audah a si an ka ti ti ah hin a rak chuahnak Galilee Bethlehem hrawng kha zeihmanh a chim lo a nu le pa a chim lo a min a chim lo a rak ratnak identity kan timi khi Genesis i vancung i a rak ratnak kong kha chimmi si. I cucaah tuni ah mah cucu khoika in dah na rat aho dah na si na ratnak nai thei lo cu aho dah ka si timi cu nai thei bal la lo. Thlarau lei kan chim aw Pathian bia nih cucu na si khakha na si timi. Cucaah hika zawn han Johan a ngan pariat pathum hlei ka ta hin pa cung i ai duhmi nu hna kha Jesuh sinah an van hruai i hi nu hi pa ai duh lio i kan tlaihmi si le nang zeitindah na ruah an ti. Kha khabang hna kha ruah ding um te a tanglei hin ma cu hna cu kan rak chim lai cun hi Esther ngan pathum pakhat pali han Mordecai nih timi cu kannih cu Judah miphun kan si ti a phun bak kha chim i atu Laimi ah kannih cu Lai miphun kan si kan ti i Lai miphun cu Pathian a biami ti Pathian a zummi biahmaan a chimmi ti khi si cu ka zawn chim duhnak ma kong hna cu a tanglei hin kan rak kal hna lai te. Cucaah Pathian nih ka zawn ah hodah na si timi ah na min na phun na khua na ram na Khrihfabu ka chim loin Pathian nih cucu nan si a kan tinak um khakha nan si a kan tinak um nan kal kho a kan tinak hmun um nan tuah khawh a kan tinak Bible pawl atu cung ka man relmi pawl kha a tanglei hin kan rak zoh hna lai. Let move. Hodah na si? About who are you? Identity kan chim duhmi phun sarih te kaam pakhatnak ah Pathian nih na si a kan timi paoh kan si. Pathian nih Laimi nan si a kan ti cun kan si. Te Pathian nih na min ah Ṭhapeng Lian na si a ti cun kan si. Pathian timi paoh kan si kan chim duhmi. Cucaah kan Bible ah zeidah Pathian nih ahodah na si a kan ti. Cucaah Pathian pakhatnak na si a kan timi paoh kan si. Pahnihnak na kal kho a tinak paoh ah kan kal kho. Laimi nih na kal kho an tinak ah na kal kho. Men te Pathian nih na kal kho kan tinak kan kal kho ve. Pathumnak na phan kho ka tinak paoh kan phan kho. Pathian nih a ti ahcun palinak na tuah khawh a ti ahcun kan tuah khawh. A tuah khomi kan si. A phan khomi kan si. A kal khomi kan si. Panganak na si a timi paoh kan si. Paruknak na ngeih khawh a timi paoh a ngei khomi kan si. Pasarihnak na thiang a ti cu kan thiang, na luat a ti cu kan luat, na dam cang a ti cu kan dam cang. Cucu Pathian a kan timi kha kanmah taksa kha timi si loin Cathiang chungah kan thlarau thaw a kan chuah hnawhnak te amah mui lo ah bantuk i a kan sernak thluachuah a kan peknak tefa tampi nei u tiah thluachuahnak a kan pek uknak a kan pekmi mah cu kong cu ka zawn lei a tanglei hin kan i ruah dingmi sila a zang a tang a van bawmtu hun jeans dang an pahnih a hme pahnih in pathum ah hin card rated kiti Pathian kha ai din ziah ai din nikhat ni niruk ni tiang a ṭuanmi vialte a lim dih cikcek ho caah nangmah le keimah caah kan tuah dingmi kan kalnak ding kan ṭuan dingmi a zaw te lai ti a theih i damnak a kan serpiak cang. Rian in herh te lai ti le ka hin nikhat ni niruk ni tiang ṭuan dingmi rian ka han Pathian na kan serpiak dih cang. Ai lim cikcek i jeans dang an pahnih a hme pahnih pathum ahcun kan Pathian ai din. Johan an hlei kua 30 Jesuh nih is it finished a ti vailam cungah. So sernak in an dih in a kan tlanhnak in an dih in hi vawlei kan nun chung vialte pa fa nih an dih dih le atu hi anmah pahnih zakah Thiang Thlarau pek kan si cu he cun ummi kan si. Cucaah hi state pasarih hi Pathian dawtnak a theimi, khamh ai fiangmi, a hrin ṭhanmi, Pathian fa ka si a timi nih cun hi statement pasarih hi i ihpi law i thawhpi dingah tuni ah kan sawm duhmi si. Na sianginn ah i luhpi i chuahpi, biakinn ah i kalpi i chuahpi, miphun dang hna sinah na rianṭuannak ah i luhpi i chuahpi. Hi bak he hin ihpi i thawhpi law na Laimi sinak na min kha i thawhpi hlah ihpi hlah. Na phun sinak hlawn chin, mualhlun cinzah, zahthang hei ti, zahau te hna, zaniat te hna ti. Na Khrihfabu sinak kan nih cu Baptist kan si, kan nih cu UPC kan si, kan nih cu Seven Day kan si timi nak in tuni i ka chimmi statement pasarih ihpi law i thawhpi law na zohmi hi an in thlen ve la. Nai hrukmi thil puan le na ei ding tiang an in thlen la. Na luh chuahnak na kal tawnnak an in thlen la. Na ka na hmurka an in thlen la. Na zohmi video an in thlen la le mithar ah na hong cang la. Thiang Thlarau nih kan fianter selaw Thiang Thlarau nih lam kan van hruai thluahmah seh tang kan kal ding mi ah. Cucaah tuni kan title hodah na si timi i a phichuak cu Pathian mui lo i sermi, Pathian bantuk i sermi thluachuahnak an pek i tefa tampi nei dingah thluachuahnak an pek i na eidin vialte ni khat ni ruk ni tiang an serpiak cia i cu vialte a sermi cu uktu dingah an chiah. Cu uktu ding an chiah khawhnak vialte a mui lo thluachuahnak pek tefa tampi na ei khawhnak le uktu na si khawhnak ah hnu bik i tuahmi cu a thaw an chuah hnawh. A thaw an chuah hnawh hnu ah hi vialte tling khitkhet tein na si an timi hi na si khawhnak dingah na kal kho an tinak na kal khawhnak dingah na phan kho an ti na phanh khawhnak dingah na tuah khawh an timi na tuah khawhnak dingah na neih khawh an timi na neih khawhnak dingah hnu bik i a tuahmi cu thaw an chuah hnawhmi cu an thaw thaw an chuah hnawhmi cu na taksa kha si loin na identity na thlarau na chung ummi Pathian bantuk na sinak kha kan chim duhmi si ti. Okay, a tangle ka rak lan lai. Hodah na si? Pakhatnak tinhmi a ngei an ser hlan in Pathian nih kan ser hlan bakah aho si te dingin hihi ka ser la timi tinhmi rak nei. Genesis 1:26 pahnihnak mipa pakhat chungin sermi kan si dih. Lamkaltu 17 26 in Genesis 2 21 in 22 Genesis 2 7 mipa pakhat chung i a rak chuakmi kan si. Na ratnak khoindah ka rat ti nai thei lo cun na min pawl na chimmi kha na palh dih la ka zawn tu ni kan chim dingmi ah. Pathumnak amah mui loin amah bantukin sermi kan si. Genesis 1:27. Palinak Pathian kan si. Pathian nan si. Salm 82 paruk in John 10 34 35 Genesis 2 7. Panganak thluachuah pekmi nan si. Thluachuah pek cia bak i a chuakmi kan si nangmah keimah hi hodah na si thluachuah a comi na si kha. Genesis 1:28, Salm 8:6, Salm 115 16 ah hin uktu kan si. Nikhat ni ruk te a sermi vialte uktu ding bakah hi vawlei ah hin a kan chuahtermi kan si. Paruknak, eidin ca theitlai phun phun kan chuah hlan in a kan serpiak cia dih cang. Ṭhapeng lian rak chuak te lai i aw ka rawl ṭam a ti lo rawl kawl piak ding a ti lo. Kan ei ding vialte he ser cia bak in a kan chiahpiak. Genesis ngan pakhat 28 in 31 karlak ah. Cucaah kan ei khawh ding lawng te an si saram pawl ti an hnah vialte. Atu kei zeihmanh ka hrial lo. Voksa thau belte ka hrial zeicah zawtnak a chuah caah khan tlawmpal te nun zawtnak ka ṭih caah te zawtnak kha zawt ka duh lo caah kha pawl tete ka taksa ṭihnungmi kha voksa thau ka ei lo. A dang cu ka ei dih. I allergy timi pawl hi kei cu hi ka allergy timi cu ka ṭhet ngam bak ka zuan hnawh ngap. Zeicah kai fiangmi cu Pathian nih keimah ei dingah a ka ser piak cia dih. A ka chia piak cia dih free tein kei khawh ding timi he kei cu allergy um lo in tiin thil ka ei hna. Pasarihnak cu vialte pakhatnak paruknak vialte a tlin khawhnak hi pasarihnak a thaw kan chuah hnawh. Pathian thawchuah hnawhmi na si. A thaw an chuah hnawh hnu lawngah hi vialte na tling kho. Zeicah? Genesis a ngan, a ngan pahnih a hme pasarih kha zoh hmanh u. Pathian nih mipa ser i a tling dih cikcek na ser. Cu hnu ah cun a thaw a chuah hnawh thaw a chuah hnu hnu lawngah a dir i a kal i rian a ṭuan i si a timi kha a si kho na tuah khawh a timi kha a tuah khawh na kal kho a tinak kha a kal kho na neih khawh a timi kha a neih khawh uktu na si a tinak kha a uk taktak cu vialte a tlin khawhnak cu a donghnak ah thaw a chuah hnawhmi a si pasarihnak ka tuni a cung ka chim cang Genesis pahnih pahnih in pathum Johan ngan 19 30 It is finished an ti pa le fa an dih cikcek ni khat ni nuruk ni tiang an sermi vialte cu vialte an sermi cu nangmah le keimah uk ding ah uktu kan si. Hi vawleicung ummi vialte na uk dih. Lufa kha nangmah ukmi si kha ṭhawl. Pawfa kha nangmah ukmi si kha ṭhawl. Na tlang sang khi nangmah ukmi si kha nangmah nih ṭhawl, Pathian ṭhawlter hlah. Zeicah kanmah uknak a kan pek. Okay, a tanglei kan rak lan hna lai. Mathai 16, 33 16, John 8 25, Jesuh nih ahodah ka si ei ti hna. Zultu har hna. John 8 25 26 hin Farasi phungbia cawnpiaktu pawl nih nangmah cu aho ka si tiah nai ti dah tiah veikhat an hal. A chim hna lo. A hlan ah kan chimh lengmang mi hna kha ka si ko ti. Cu zeidah ti ti cun kei cu hi vawlei mi ka si lo ti. Johan ngan 17 in 14 15 16 na van rel ahcun khi bang hna khi Jesuh na zultu pawl kha a pa sinah thla campiak hna. Thlampiak mi cu Bawipa ka pa hi vawlei mi ka si lo bantukin annih zong hi vawlei mi an si ve lo ti. Cucaah na bia in ṭhanter hna, na bia in thianh hna tiah thla campiak hna. Cucaah Jesuh nih chimmi Pathian nih nan siak an timi hi van fonh tikah kan taksa sinak hi pakhat hmanh tuni kan chimmi si lo. Kan thlarau, na chung i a ummi thlarau i a identity kha tuni kan ruah dingmi si la te. Khe ka rak lan rih lai. Kha cucaah ka zawn ah hin Pathian nih auhmi hna pawl hi zoh hna tikah hi kha zeitindah cunglei khan zeitindah ser hna kha amah mui lo amah bantuk thluachuahnak a pek hna tefa tampi nei ding le ei ding a serpiak cia hna i uktu ah a chiah hna i cu uktu ah vialte an tling ko thaw chuah hna kan ti kha kha cucaah ka zawn auhmi hna hi zoh u law Adam cu Pathian nih a van auh i Genesis pathum pariat pahra ah thing lakah ai thup. Adam hi a sermi hi thing lakah thuh dingin a sermi si lo. Uktu amah mui lo thluachuah a pekmi si. Kha nang nai thup ve maw? Ai thup dingah sermi na si lo hi. Pahnihnak, Jonah cu au i phungchim dingah Nineveh ah a zaam. A zaam ding i sermi na si lo. Come on. Amah mui lo, amah bantuk thluachuahnak an pekmi uktu na si kha philh hlah. Pathumnak Gideon cu media ral an tho i a lo a vai thup. Cu a lo vai thumnak cun Bawipa vancungmi nih a va chawnh cu va auh ciammam cu kha. A ṭhawng i ralṭha pa media ram khi Israel in chuah tuah ti. Zei ṭhawn le zei ralṭhat cu thih ṭi ah meithal thawng thei ah vai thupmi si cu lo ah. Nai thup ve maw? Ai thup dingmi in Pathian nih an ser lo hi. Hi ka zawn ah Gideon nih van timi tangah ka miphun lakah miphun fa cemmi ka si ti, ka chungkhar lakah a derthawm bik ka si ti cu kha. A taksa sinak kha Gideon nih ai chim. Cucaah tuni kan chimmi hi na miphun, na min, na hlawn chin kong kha kan hal lo. Pathian nih amah mui lo amah bantuk an ser i uktu an chiahnak kong thluachuahnak an peknak kong kan chim. Ai thup ding na si lo, a zaam ding na si lo. Prophet Elijah cu Jezebel siangpahrang a nupi sin a zaam ve hoi. Kha prophet a auh a zaam diam cu a ṭih i kha ṭih ding i sermi na si lo, amah mui lo amah bantuk sermi na si. Panganak Moses Pathian na van auh cu kai tlak lo ti vei khatnak ah biachim ka thiam lo ti midang kawl ko hna ti ah na kumpi zong ka si kho bal la lo ti vei thum tiang bak Moses nih a el Pathian kha. Pathian nih zeidah Moses a auh hnawhmi amah mui lo amah bantuk a Laimi sinak kha au lo a phun kha au lo a Thantlang sinak kha au lo A Falam sinak kha au lo, amah mui lo, amah bantuk sinak kha do au mi si cu. Hi Moses nih hin a tuah khawh, a kal kho, a chuah khawh na ti a hmuh hmuh i auhmi si cu. Kat khawl Jeremiah cu au i ngakchia te ka si ti ve. Kha ngakchia te na si an thei ko. Tukum nai 2026 hi Khrihfabu kip kan i thleng na la. Hruaitu kan i thleng na la. Ngakchia te ka si te hlah. Ka holh thiam lo te hlah. Ka fimnak te tlinh lo te hlah. Amah mui lo in an sernak kha philh hlah. Uktu na sinak kha philh hlah. Mi uk kho na si. Nawl ngei kho na si an sernak. Jesuh nih Peter cu i misual ka si ka kal tak ko ti. Khatalei chim ahcun kei cu ngatlai ka si ti. Pathian rian ṭuan ding ka si lo ti. Nangmah an zul ding kai tlak lo ti. Jesuh nih a hmuh tu nga na tlai ti lo lo minung na tlai la ti kha. Atu kha zei rian ṭuanmi dah na si? Zuet ah, Australia, Europe ah, Malaysia. Ngatlai ka si te hlah. Pathian nih businessman si khawhnak dingah amah mui lo nan ser. Sibawi ṭuan kho dingah amah mui lo, amah bantuk in an ser i thluachuahnak an pek. Tefa tampi nei kho dingah an ser. Sibawi te nih nau na nei kho lo nin ti maw? Zum hlah. Nau nei kho dingin tefa tampi neih dingin kan Pathian a sermi na si. Thluachuah pek cia in sermi na si. A thaw an chuah hnawh. Kha a tampi hi tanglei in a tawinak ka rak kal lai. Philistine mipa va doh awkah David nang cu na kal kho lo tiah Saul nih a ti. Adam kha ai thuh lio khan taklawng ka si i ka ning za kai thup ti. Kan Philistine pa doh awkah na kal kho la lo ti David. Aho nih dah na tuah kho la lo an ti. Aho nih dah na tling lo an ti. Aho nih dah na si kho la lo nangmah pa cu nangmah nu cu an ti. Na si kho. Na kal kho. Pathian nih na si timi na si. Na kal kho ti na kal kho. Na neih khawh a timi na neih khawh. Zeicah amah mui lo, amah bantuk in an ser i thluachuahnak an pek i thaw chuah hnawhmi na si kha. Jeremiah Isaiah paruk pariat ah ahodah ka lamkal a si lai? Ti Jeremiah nih kei Isaiah nih khi keimah ka kal lai ka thlah tuah Bawipa ti. Jesuh nih Paul a va no i lamkaltu pakua paruk ah Bawipa, what do you want me to do ti zeidah ka tuah la ti. Khuachung ah va kal law tuah ding an rak chimh la ti kha. Cu tikah Pathian na kan auh tikah Jesuh nih kan auh tikah anmah mui lo in kan sernak, anmah bantuk in kan sernak, uktu kan sinak thawn kan chuah hnawhmi kha dawh an kan auhmi si cu. Kha cucaah zei rian dah ṭuanmi na si? Na rian fate khan tessa nei tein ṭuan, ṭha tein ṭuan law businessman si kho dingin sermi na si kha. Kha lawng ah khan i nuam hlah. Minthang pakhat si kho dingah an ser. Uktu president si kho dingah an ser. Fimnak lei in doctor te si kho dingah an ser. Cucaah na si kho a timi hi kan si kho, na kal kho a tinak kan kal kho, na pha kho a tinak kan pha kho, na ngeih khawh a kan timi kan ngeih khawh. Zeicah a kan sertu nih a kan theih. Amah mui lo, amah bantuk thluachuahnak a kan pek i tefa tampi nei dingah le ei ding a kan serpiak cu vialte a sermi uktu dingah cun thaw a kan chuah hnawhmi kan si. Glory to God, glory to God. A tanglei kan rak lan rih hna lai. Ok, ka han a cungah khan ka van chim cang. Jesuh nih Matthai 16, 33, 16 le John 8, 25, 26 ah a zultu pawl kha hodah ka sin ti amah an zoh i a taksa sinak khan chim te profet pawl bantuk i rian a ṭuan a luh chuah te kha khan chim kha. Jesuh nih a chuahnak khua kha a hal duhmi hna si lo. A rak chim tawnmi na kei cu cunglei rami ka si tiah chim tawnmi ka si cu. Cu pinah cu tanglei hin Johan 8 25 26 ah hin Judah upa pawl nih te aho ka si nai ti dah ti an hal Jesuh kha. E Mary ka nu le ka pa Mary le Joseph an si ti lo. Bethlehem khua i a chuakmi ka si lo a ti ti lo. Nazareth mi Nazareth khuami ka si ti lo. A hlan ah ka rak chimh cangmi hna kha kha pei ka si cu ti a ti hna. Hi Johan 17 14 16 ah hin vawlei ta ka si lo bantukin annih zong vawlei ta an si ve lo ti a zultu pawl caah Pathian sinah thla campiak hna zultu pawl. Kha cucaah tuni kan, kan chimmi hi Pathian mui lo bantuk amah bantuk thluachuah pekmi uktu na sinak kong kan chim Genesis Salm lamkaltu 17 26 te hna te na cucaah nangmah kha na min na khua kong kan chim lo te na chuahnak khua kong kha Esther pathum pakhat pali ah hin Mordecai nih a timi cu kannih cu Judah mi kan si ti Judah mi kan si ti cu Pathian a biami kan si ti kha cucaah Lai miphun kan si kan ti Pathian biami kan si ahcun ti kan ruahmi hi a thiang khomi in sermi kan si. Kan thinlung a thiang kho, a ngan a dam khomi kan si, a rum khomi kan si, zeicah thluachuah pekmi kan si. Kannih cu Laimi Pathian a biami kan si ti cu kan holhka a thiang khomi kan si. Kai chuahpimi si ti hlah, yo, no, khakha Satan thlennak si kha. Businessman ngan pipi si khomi kan si. President a si khomi miphun zong kan si. President na si khawhnak dingah businessman na si khawhnak dingah minthang na si khawhnak dingah a thaw an chuah hnawh. Amah bantukin an ser. Cucaah na Laimi sinak, na phun sinak, na khua sinak, ṭihzahmi upatmi na sinak he khan i thlah tho hlah. Hi phun sarih amah mui lo, amah bantuk thluachuah pekmi tefa tampi neih dingah sermi vialte uktu dingah thaw an chuah hnawhmi hin it law tho law cuticun na zohmi an thlen lai, na ngeihmi an thlen lai, na hmurka an thlen lai, na kalnak an thlen lai, na hnipuan na eimi tiang in an thleng dingmi cu hi tuni kan kalmi statement pasarih hi si. Glory to God, glory to God. Tunai Jesuh chimmi kha tunai kan chimmi si ka rak lan lai. Johan 8:25 Judah upa pawl nih aho ka si nai ti dah ti an halnak kha ke a tawinak an cung khan takhan ka rak kal thluahmah la ka rel dingmi tampa i Johan 17 14 16 vawlei ta an si lo bantuk hin ka si bantuk hin annih zong vawlei ta an si ve lo ti a pa sin a thla campiakmi hna nangmah le keimah caah. Cucaah hi kan taksa hi vawlei ta a si i atu i kan chimmi amah mui lo mah bantuk thluachuah peknak na sinak na chung a thlarau amah thawn chuahhnawhmi kha cu hi vawlei ta si lo. Cucaah a biapi tuk. The most important in your body ka chim bal na thlarau. Thaw an chuah hnawhmi kha a biapi tukmi si. Thaw an chuah hnawhmi ruangah khan na si kho i na kal kho i na neih kho i na pha kho i na tling kho. Mordecai nih kan nih miphun cu Judah mi kan si ti. Sunday ai pummi kan si ti. Pathian a biami kan si ti. Thawhlawm a pemi kan si ti. Mi kong ceih a hmangmi kan si lo tinak. Pathian bia a zummi kan si tinak. Pathian a biami timi cu ti. Pathian a biami timi cu kan nih miphun cu Pathian a ṭihzahmi kan si ti cu video chia hna zoh lomi kan si tinak, phe ai kah lomi kan si tinak khi si cu. Kha. Cucaah Laimi ka si, nai ti la maw? Tuni kan chimmi Pathian nih cucun na si khakha na si, na tuah khawh, na kal kho, na tling kho timi hen dah na i na thawh la. Ka zawn Johan pariat pathum hlei khat i ka rak lan rih lai. Jesuh phungbia cawnpiak hna va cung pai duhmi kha Jesuh sin an rak an rak ratpi. Hi nu hi pa cung ai duh lio bak kan tlaihmi si le kan phung kan lam ah kan Lai phung nih kan Falam phung nih kan Tidim phung nih lung in cheh dih ding i thah ding kan ti. Jesuh nang zeitin na ruan ti Jesuh hmai an rak chiahpi. A sual bal lomi nih sualnak kha tuah bal in chep hmasa tu ti. Ho man in chep lo. A lung ai sanh na, ai kalpi na, a thla na. Cucaah aho na si an in ti ve dah? Na nu le na pa nih aho a si an in ti, na hawile nih aho a si an in ti. An in zoh ah khan te Pathian mui lo sermi, Pathian bantuk i sermi na si lo ahcun te an in hmuh ah khan eh ani cu phe kahmi a si an in ti sual ve maw? Ani cu mi kong ceih a hmang tukmi sakhian in ti sual ve maw? Aho dah na si timi khan dah na um? A zaam dingmi sermi na si lo. Mi kong ceih ding sermi na si lo. A zaw ding i sermi na si lo. Uktu ah sermi na si, thluachuah pekmi na si. Amah bantuk amah mui lo nan ser. Lung i cheh dingmi minung na si lo. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Kha cuca Pathian nih na si a timi paoh na si kho. Na kal kho an tinak kal khomi na si zeicah a thawn chuah hnawh. Na pha kho a tinak a pha khomi na si zeicah a thawn chuah hnawh. Na tuah kho a timi a tuah khomi na si zeicah a thawn chuah hnawh. Na si kho a timi paoh na si kho zeicah a thawn chuah hnawh. Na ngeih khawh a timi paoh a ngei khomi na si a thawn chuah hnawh. Na thiang cang, na luat cang, na dam cang an ti cu a thiangmi le a luatmi le a dammi na si. Zeicah? Amah mui lo i an ser i amah bantuk an ser i thluachuahnak an pek i sermi vialte uktu an chiah i thaw an chuah hnawhmi na si. Glory to God, glory to God. Ke pakhatnak ah ahodah na si timi phun sarih ka zawn hin kan rak na lai. Ahodah na si about who are you? Na identity kha na min kan in hal lo, na phun kan in hal lo, na khua kan na ram kan hal lo, na Khrihfabu kan in hal lo. Ahodah na si timi Genesis ah Salm ah phungthluk bia ah lamkaltu ah Efesa a ngan pali a hme 24 ah mah cu pawl cu kan rak zoh hna lai te. Pakhatnak ahodah na si? Mipa pakhat chungin a chuakmi kan si dih. Adam pakhat chung i a chuakmi kan si dih. Lamkaltu a ngan 17 24 25 26 na rel ahcun Adam chungin a chuak dihmi kan si. Kan pa ai khat dih, kan nu ai khat dih. Na Falam na pa le na nu khi Hakha nu le pa an si ve. Hakha na nu le na pa khi Falam i nu le pa an si ve. Zeicah mipa pakhat Pathian nih a ser i cu chung cun minu a chuah i cu Adam pakhat chung i a rak chuak dihmi kan si. Cucaah na ratnak kha hodah na si kan tikah I come from Chin kan chim duhmi si lo. Thantlang i a chuakmi si ti kan chim duhmi si lo. Adam pakhat chung i a chuakmi pa khat nu khat kan si timi kha ka chim duhmi si. Kha he khan it law tho. Adam pakhat chung i a chuakmi ka si ti na i na thawh ahcun aw miphun vialte na miphun an si. Na Falam hi na Hakha an si, na Hakha na mi na Falam an si. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Lamkaltu a ngan 17 a hme 24 26 tiang minung pakhat chungin miphun vialte kha a ser i vawlei cungah hin khua a sakter hna. A hlan kan in an caan le an umnak hmun kha a khiahpiak hna. Mirang nih ka hin from one blood all nation, one man from all nation ti. From one man, from one blood all nation. Atu hi nation 195 an um tiin ka thei kai palh dek maw? Ram za le ram 90 le ram nga hi an chuahnak khoi in one blood, one man. Na thi kha atu sizung ah check law Laimi thi in hmu la lo, Tuluk thi in hmu la lo, mipa pakhat thi a si kha chung tu ah khan zawtnak a phun phun um. Cucaah thi pakhat i a rak chuakmi kan si i mipa pakhat chung i a rak chuakmi kan si. Zeidah ka puan? Khoindah na ratnak ka si? Ahodah na si? Mipa pakhat chung i rak chuak i pa khat nu khat te i a nung dihmi kan si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kha Genesis dang an pahnih a hme 21 i 22 minu a sernak kha te. Kha minu pawl kha khoindah nan rat? Thantlang i rami nan si lo kha, Hakha rami nan si lo, Falam i rami nan si lo kha. Mipa pakhat kha thu thluahmah na ram kha a hngilter cu ai hngilh karlak cun Pathian nih a chungin thil pakhat khat a ruh maw tit maw a chuah i ma cung i sermi nan si kha. Nungak pawl na tung pawl nan nu ai khat nan pa ai khat dih. Minak pa zong, Mirang pa zong, Tuluk pa zong, Asian pa zong. Cucaah mipa pakhat chung i a chuak dihmi nan si nu pawl. Genesis ngan pahnih me pasarih mipa pakhat chungin miphun vialte a ser hna. Nikhat in niruk ni tiang thil a ser ti a hnu bik a sermi cu Adam. Cu Adam cu khoindah ser? Vawlei a um ciami vawlei ai lak i cu vawlei cun a ser i zeizong vialte tling khit khet tein a ser a chek dih cikcek cu hnu cu a thaw a chuah hnawh i a dir i a hung kal i rian hung ṭuan. iPhone khi iPhone ke hi pahnih kai tlaih hi camera ca la vei ah mah cu kai tlaih i vei khi iPhone khi function ti a chung i rian a ṭuan khawhnak khi phun zanga um an ti. Khi phun zanga khi a zuartu pawl Apple company nih mah kha a function zanga khi an check dih hi tuah ko hi tuah khawh tiah zanga an dih hnu ah an Apple image kha an bunh i cuticun an zuar an ti. A konglam an chimnak ah kha. Cucaah minung nangmah le keimah Adam hi a sernak hi a ser dih i atu ka van chim i na tuah na si kho na timi si khawhnak ding kha a check si kho. Na pha kho a check, na tling kho a check, na neih kho a check. Businessman a si kho a ti, president a si kho ti, inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha a neih khawh ti. Cu vialte a check dih hnu ah a thaw a chuah hnawh i cuticun a dir i a kal i rian a ṭuan. A si kho taktak i a kal kho taktak i a pha kho taktak i a nei khawh taktak. Cu vialte si khawhnak cu hi a thaw chuah hnawhmi si cu. Cucaah na pum the most important in your body kha your spirit Pathian thaw an pekmi si cu. Amah an sinak bak thaw an chuah hnawh. Amah sinak bak kha an pek, a kan pek. Glory to God, glory to God. Pahnihnak, ahodah na si? Na min kan hal lo, na phun, na khua, na ram, na Khrihfabu kan hal lo. A kan ser hlan ah tinhpiakmi a kan nei. Ahodah na si? Ka hin an ser hlan na nupa chung na chuah hlan bakin cucu a si lai, khakha a si lai, uktu a si lai. Keimah mui lo ka ser lai, kei kanmah bantuk an si lai timi Pathian nih ruah cia te, tinh cia te, phorphawt neih te bakin sermi kan si hi theihter ka van in duh. Genesis ngan pakhat 26 cun niruknak ni ah te sermi vialte an dih a hnu bik ah nangmah le keimah ser a timh. Cun Pathian nih atu cu minung kan ser cang hna lai. Atu cu ṭhapeng lian kan ser cang lai. Atu cu whoever na min kho dah si cucu kan ser cang lai. Kanmah mui an keng lai i kanmah he kan lo lai ti kha a kan ser hlan an ser hlan bak ah amah mui lo dingin amah bantuk si dingin dakaw Pathian nih tinhpiakmi rak kan neih cang cu. Sermi vialte tinhpiakmi nei ser dih hna. Cu a sermi vialte cu an uk dih hna lai ti a ti a tang hin van chap he nga siseh saram siseh innzuat saṭil si hna seh ramlak ummi saram vialte a hme he ngan in an dihlak in an uk dih hna lai ti a ropui tuk hi mai he hin it lo tho Laimi kan si caah te Lai holh si caah khan Laimi ka van ti lengmang lai van thei thiam te na Laimi si ne khan it hlah tho hlah. Hi amah mui lo, amah bantuk i an sernak tu hen it la tho. Ka he khan na rian ah lut la chuak, ka he khan miphun dang sinah lut la chuak. Pathian mui lo sermi Pathian bantuk simi kha. Cucu a hramthok zong ka chim kha. Statement pasarih atu ka kal cu ma min kei ki it ka tho ma ka he. Gospel single ka si bak khin Pathian na ko bak khin hi he hin kit ka tho ka tuah khawh la ka sak khawh la ka tum khawh la hla pakhat guitar musician a ka rak pha yes drum ka cawn khawh guitar ka cawn khawh songwriter ka rak pha hla tial kho ka si zeicaah amah mui lo amah bantuk na ka ser hla chuahnak a ka pek Music hi keimah ukmi an si, hla hi keimah ukmi an si, instrument hi keimah ukmi ka si, uktu ak chian kai fiang. Hi he pakhan kit ka tho, kum hra, kum riat. Atu ministry dir du na ka pek, hey come on, yeah, yeah kan dir kho la lo, ama mui lo, ama bantuk sermi kan si, ai thup ding kan si lo, azam ding kan si lo, here we go. Keimah khal la ka thlah tu te Isaiah bantuk i a kan auhnak i a dir kho, a ṭhu kho, a tling kho, a si kho, a pha khomi kan si cu. Glory to God, glory to God. Kha cucaah pahnihnak an ser hlan ah hin tinhpiakmi an nei le cu tinhpiakmi cu amah mui lo si dingah amah bantuk si dingah God like like God te fale nih nan pa bantuk te bak in na lut na chuak na kal kha kha bantuk khan kha bantuk ding bak khan sermi kan si cu. Phungthluk bia ngan hlei kua 21 Minung lung chungah khuakhannak tampi a um ko lai, sihmanhsehlaw Pathian tinhmi lawng kha a hmun lai ti. Kha zeidah Pathian tinhmi lawng hmun ding an ser hlan tinhpiakmi dei zungzal hi na nun chungah na taksa na nun chung an tinhpiakmi a hmun dingmi um cu cu amah mui lo an bantuk an sernak hi a hmun dingmi si. Thluachuah an pekmi hi a hmunmi si. Promise si. Tefa tampi neih khawh ding an sermi hi a hmunmi si. Uktu si ding an ser a hmunmi si. Thawn chuah hnawh cu thawn chuahmi cu a thlarau an pek a thi khomi si lo. Na taksa atu kan chim lo na miphun na ram na phun sinak na taksa thi lai na chung ummi thawn chuah nawmi zungzal a hmunmi cu si. Kha cucaah ka zawn pahnihnak ah zeidah ka puan duhmi Pathian nih tinhpiakmi an nei cucu amah mui lo amah bantuk. Cucaah na rian ah na Khrihfabu ah na sianginn ah Pathian mui lo Pathian bantuk kha i luhpi i chuahpi na ih lai ah khe it na thawh ah khe tho. Glory to God, glory to God. Pathumnak, ahodah na si? Who you are, who are you? Na min kan chim lo, na phun kan chim lo, na khua kan chim lo, na ram kan chim lo. Amah Pathian mui lo, amah bantukin a kan ser. Kha tunai Genesis ngan pakhat 26 pahnihnak i a ka tinhpiakmi kha Genesis ngan pakhat 27 ca van phai i cuticun Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser i amah Pathian mui in a ser i minu le mipa kha a ser hna, mipa le minu kha a ser hna. Aten homework. Ninu ka ti, sorry, van ka theithiam te u. Kha cucaah 26 i Pathian an tinhpiakmi kha 27 van phai kha te bakan Pathian tinhpiakmi bakan an ser. iPhone neitu pa nih iPhone ka ser lai cutin cutin sala function zanga nei la cucu tuah khawh la check khawh la kawl khawh la timi vialte ai tinh ning bakhan a ser cu hnu ah a image a pek i cu hnu cun a zuar. Kan Pathian nih ka han 26 i Genesis pakhat 26 i minung kanmah bantuk an si lai an uk hna lai timi ai ruah ning bakhan a van ser taktak i kan hi Pathian mui lo Pathian bantuk in sermi na si. Kha cucaah ahodah na si timi pathumnak ah ka puanhmi cu amah mui lo amah bantuk i sermi kan si ti kha van philh lo. Mah he kan it, mah he kan tho, mah he kan na talent tuah, mah he kan na business tuah, mah he kan minthan na duhnak kha tuah, mah he kan na ram rian ṭuan, mah he kan na Khrihfabu rian ṭuan, mah he kan na family zohkhenh. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Efesa ngan pahnih 24 nak a van bawm tu ah Genesis pakhat 26 in 27 le Efesa ngan pali 26 Pathian he ai lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha si ti cu kha na nunnak taktak hi na Lai miphun na hlawn chin na zaangiat kha si lo. Pathian mui lo Pathian bantuk na sinak cucah ka ti lengmang Pathian mui lo Pathian bantuk na si ca dakaw a thiang kho na si, a luat khomi na si, a nei khomi na si, a pha khomi na si, a tling khomi na si, minthang khomi na si, president a si khomi na si, doctor a si khomi na si, vawleicung kilian i chuah ni tlak chak lei ah theihmi na si kho. Zeicah amah mui lo amah bantuk i sermi na si. Glory to God, glory to God. Cucaah na minung nunnak taktak a lang dingmi cu zeidah si? Na Laimi sinak si lo. Na minung nun ah a lang ding taktakmi cu zeidah si? Pathian mui lo, Pathian bantuk. Na rian na va kal tikah, aw anih cu Pathian biami si, Sunday ai pummi si ti hmuh khawh colhmi. Look like your father, look like your mother. An sertu Pathian mui lo bantuk sermi sa an sertu pa bantuk i a lut a chuak dingmi na si ka philh hlah. Ka he khan it, ka he khan tho. Glory to God, glory to God. Palinak, thluachuah pekmi tefa tampi na i sermi vialte uktu ah kan chiahnak. Palinak ahodah na si? About who are you? Na min si lo, na phun si lo, na khua si lo, na ram kan hin lo, na Khrihfabu kan in hal lo. Pathian nih thluachuahnak an peknak kong, thluachuakmi na sinak kong kan chim. Tefa tampi nei dingmi na sinak kong kan chim. Sermi vialte uktu na sinak kong kan chim. Thaw an chuahhnawhmi kong kan chim. Ka zawn hi be fruitful and multiply and fill the earth. Ka uar tuk mai kei kum kai ipi kai thawhpi fruitful multiply fill the earth. Kha tu single ka si ti ka chim duh mi tefa tampi nei lo vawlei cung nan tefa kat se ti cu. Zeidah chim duh taktak mi taksa lei chim loin thlarau lei kan chim ca. Kha atu kei single ka si. Kei cu hi kai fiang. Ka chim lengmang. Hla ah ka auh. Hla ka sinak kha cultivate ṭha tein tasa ne te cultivate i multiply ka tuah. Hla ka san guitar ka rak tum. Guitar ka rak tum in hla ka hruai. Hla hla ka hruai in drum ka cawng, guitar ka cawng. Hla ka rak ṭial ṭhan. Cultivate, multiply timi cu. Album ka rak tuah, cultivate, multiply timi cu ma cu. Atu album ka tuahmi vialte hi pakhat ka ṭialmi hla kha a chung in ka chuah i pahnih, pahnih ka chungmi kha ka chuah, cultivate, multiply timi cu. Phungchim pakhat ka sermon ka ṭha tein ka thlak i a chung in khin sermon pakhat ngan pakhat ka chuah i cultivate, multiply. Cucu Thiang Thlarau nih kei kum riat kum hra hi statement pasarih ki ka thawhnak i a ka cawnpiakmi cu si. Mipa pakhat kha Pathian nih a um ciami vawlei ai lak i a ser kha chung khan billion 8.3 chuahnak dingah mipa pakhat a chuah ṭhan i Evi cu he cun tuah thluahmah kha kha a ka cawnpiakmi. Hla pakhat khan pakhat chuah i cultivate multiply. Phungchim pakhat khan chuah i cultivate multiply. Atu kum khat le thlariat ka han kum i cu ahcun sermon thongkhat le zakhat leng hla music sermon khi YouTube ah ka chiah ko cu. Khi vialte khoindan rat hi statement pasarih hin pakhat chung in chuah lengmang album pakhat chung kha dang chuah pahnih album pahnih chung kan chuah i pathum Thiang Thlarau nih kan fianter hlam seh. Zeidah na tuahmi na si? Na fale kha cultivate multiply tuah hna. Zei rian ṭuanmi dah na si? Cultivate multiply tuah. Na tangka neihmi kha cultivate multiply tuah. Na tangka kha thawhlawm lawng pe hlah, cheuhra cheukhat lawng pe hlah. Thlaici tuh, na thlaici tuhmi cultivate multiply tuah law le 30 le 60 le 100 chuahter. Kha. Pastor na si maw? Pastor lawng ṭuan hlah. Ca uk hna ṭial, ca hna print, zuar. Na zuar lo man ah bawm hna ma kha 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 do cultivate multiply cu cu pastor lawng nan ṭuan. Kha lawng ah khan an au lo. Hlatca uk ṭial kho dingmi na si, amah mui lo, amah bantuk i sermi na si ka philh hlah. Glory to God, glory to God. Kan Khrihfabu chung lawng si loin kan Laimi chung lawng si loin pastor vialte nan cungah Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Pastor lawng an au lo kha a dangdang talent an pekmi tampi kha hla ṭialnak lei zong a ṭial kho na si. Cauk a ṭial kho, a chuah kho na si, zuar kho na si. Glory to God, glory to God. Phun palinak Genesis 1:28. Cu a sermi cu zeitin dah kan tuah? Thluachuahnak a pek i tefa tampi ngei u law nan tefa cu vawleicung khua zikap khat hna seh. Annih nih vawlei cu uk hna seh kha. Ahodah na si? Thluachuah pekmi na si. Thluachuah a hmumi na si. Tefa tampi nei ding a sermi na si. Sibawi te nih nang cu nau nei kho lo tin maw zum hlah u. Kha kha a zummi na si cun taksa sinak zummi na si. Ka hin tefa tampi neih dingah an sermi philh hlah a nei khomi na si kha. Oh, fa nei kho lomi hna hmai kum atu tikah fa nei o in the name of Jesus. Zeicah fa nei kho i sermi nan si. Glory to God, glory to God. Genesis tangan pakua pakhat pathum ah hin ka hi Noah tilawng a rak chuah khan Genesis pakhat 26 27 lio bantuk bak khan kaan thluachuahnak a pek ṭhan hna. Ai khat bak te fa hna cu thluachuah a pek hna i fa tampi in ngei ulaw vawlei cung khua zikip ah hin khat hna seh. Vawlei cu saram vialte, nga vialte, a paw lawnmi, va cung zuangmi vialte kha nan uk dih hna lai i hi vialte hi ti saram he thingthei he nan ei ding kan pek hna ti hi. Sa vialte kan ei khawh dih, thingthei vialte kan ei khawh dih, no allergy. Hi ka ei kho lo ka ding kho lo timi nan um maw? In the name of Jesus ei kho cang u, ding kho cang u. Mah hi zum u, nanmah ei dingah Pathian nih a lak tein a kan pek hi. Allergy nei dingah a kan pe lo hi. Glory to God, glory to God. Ka he panganak, ahodah na si timi statement panganak, na min kong kan chim lo, na phun, na khua, na ram, na taksa sinak kha kan chim duhmi si lo. Din sit lei i kan hram taktak kan identity kha kan chim duhmi si. Ei awk a phunphun a lak tein a serpiak cia hna. Kha ahodah na si? Paruk panganak na ei ding vialte hi ser cia si. Mathai ngan paruk a hme 25 in na van rel i 34 tiang na van rel ahcun Jesuh nih zeiti khi Vate zuangmi nih rawlruk an nei lo te. Na ei ding, na din ding, na hnipuan a zia na lungre thei pawl cu Pathian a bia lomi hna rian a si ti cu. Pathian a biami kannih cu Lai miphun kan si a timi amah mui lo i sermi amah bantuk i sermi pawl cu kan eidin hi a chiasa te dah kan chiahpiak. Hi ka rak ṭhut paoh i hramthok te ka chim lengmang khi. Pathian nih a ser ciami thluachuah a pek cang ciami a kawl hawl zia tinco zia hman zia thiammi si u tiah Jesuh Khrih min thluachuah a kan pek tawn hna. Genset pakhat 29 31 nan ei awk caah theitlai phun kip kan pek hna. Pathian a sermi thil vialte cu a zoh i a lung a si ngaingai. Zanlei cu a hung dih i zanlei kha a hung um cucu ni ruknak ni cu a si ti. Kha nikhat ni a sermi khi nangmah le keimah caah nihnihnak sermi khi nangmah le keimah caah nithumnak sermi khi nangmah le keimah caah nilinak le ninganak le naruknak i a van sermi eidin vialte le saram vialte kha nangmah le keimah eidin ding bak ah a kan pek. Kan Pathian a min thangṭhat si ko kan lawm tuk hringhran kan Pathian. Glory to God, glory to God. Genesis ngan pakua pakhat pathum Adam a tefa hna kha cu ṭhiamṭhiam And at I give you the green plant, I give you everything. Thingthei vialte, theitlai vialte nanmah ei ding kan serpiak ca hna. He u ei u, alak tein ei u hei ti hna. Kha. Cucaah hi na nunnak ka nunnak ah hodah na si? Na din na ei ding serpiak cang ciami. Chiasa tein chiahpiak cang ciami ka si ti kha van philh hlah. Na pawcawmnak ah na lungre van thei hlah. Kawl ulaw nan hmuh la ti kawl law na hmuh lai. King ulaw kotka cu on nan si lai ti king law an in on piak hna lai. Kha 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 nang na tuah ding cu kawl. Rian ka hmu lo te hlah kawl a um hrimhrim zeicah na rian ṭuan ding kan Pathian nih hi vawlei a chiah cang. Rian ka hmu lo na ci na tha thut bia si kho men ti. Pathian rian ṭuan hi na duh taktak maw? King an on lai kawl na hmuh la an pek la na tuah dingmi an chimh la. Paruknak hodah na si? About who are you? Part ruknak a thaw a chuah hnawh amah thlarau a pek his image his likeness. Pakhatnak in paruknak tiang kan chimmi vialte na tlin khawhnak i a thaw an chuah hnawhmi. The most important thing your body is your spirit. Na thlarau a chuah cu na thih si ko. Jesuh na thih lai ah ka pa ka thlarau kan pek te cu hnu a thi a thlarau a chuak i a thi. Na thlarau a chuah kha na thih si. Na Hakha sinak, na Thantlang sinak, na Hlawnchin sinak te, na Zahau, na Zangiat sinak pawl kha zeitik ah dah an thi an dih na thlarau a chuah tikah cucu tuni kan chim duhmi phun le khua le vei kong kha ka van chim lengmang tikah mah ka theithiam te u ti mah khat kha na taksa sinak kan chim duhmi si lo thlarau sinak tu kan chim duhmi si thaw chuah hnawhmi na si amah bantuk i sermi na si Kha ka hin Genesis ngam 2 7 ah Bawipa nih vawlei khan tlak tlaw tlak ai lak i mipa a ser te. Sernak kong hi tampi tu hi ka kal cu pa zeizat tiang dah ka phak te la tu hi pakhatnak lawng ko ta hodah na si timi. Zarkhat rawl kul i tlap thum Genesis khi ka dih lo zarkhat ning bak an tluk bak cun tam tuk ka ṭial Genesis te. Hi atu hi ka sermon pawl i 1100 ka chiahmi atu a hnu bik ma hi ngan cem ka kalmi si tu hi. Mah pawl hin a fa tete ka rak kal ṭhan te la. Ma ngan tak pa zat tiang ka kal te la. Sermi vialte khi a auh hna i an hong chuak, a chim hna i an hong tling, nawl a pek i an hong si dih ko. Cucu a auh timi nawl a pek timi cu a um ciami lawngte. Minung balte kha um lo caah a um ciami chung ṭhiam in vawlei tlak ai lak i a ser. Glory to God, glory to God. Cucaah kan nunnak ah a um ciami dih cang ka han. Dam a duhmi nih damnak um cang, thli dawpmi nih thli um cang, rum na duh ahcun rumnak um cang hi. Minthan si na duh maw? Um cang hi. A kan ser piak cia dih cang. Tling khit khet tein a ser cu kan lak khawhnak dingah, kan hmuh khawhnak dingah thaw a kan chuah hnawh hnu bik. Glory to God, glory to God. Johan ngan pakul 21 20 hi Jesuh nih a zultu kha ar thawh kai a thlah lai hna zeidah thaw a chuah hnawh hna i a thlah hna kha kha khatalei pek cun thlarau a pek hna nunnak thlarau a dang Adam i a rak sunghmi vialte kha thaw a chuah hnawh ṭhan hna kha cucaah a hrin ṭhanmi khamai fiangmi Pathian fa ka si timi nih cun tu i phun sarih hi kanmah ta bak si Jesuh nih thaw kan chuah hnawh i vailam ah a dih cang ti sernak an dih Jesuh nih rak dih Johan ang pakul 21 22 Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna cun a thaw a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau kha hmu ko tiah a ti hna. Ka han Thiang Thlarau an co zultu hna cu hnuah Thiang Thlarau he kan am va kal i a tlamtling ti ko khuachia an ṭhawl kho ko Thiang Thlarau he mizaw an dam te ko Thiang Thlarau he cucaah hodah na si hodah ka si uktu kan si Zawtnak hi kanmah nih kan uk hna. Khuachia pawl hi kanmah nih kan uk hna. Lufah hi na dawi khawh. Khuachia hi na dawi khawh. Pawfah hi na dawt khawh. Zawtnak hi na dawi khawh. Nangmah ukmi an si. Glory to God. Glory to God. Pasarihnak, ahodah na si? About who are you? Who you are, your identity. Pathian nan si ti. Jesuh nih Salm chungah Pathian nan si ti. Johan chungah Pathian nan si ti Jesuh nih. Amah belte Pathian phi kha a fami ti. Cun Mirang in G kha a fami Pathian fate kan si. Keimah nih nan si ka ti lo. Bible nih a kan ti. Jesuh nih a kan ti. Salm caṭialtu pa nih a kan ti. Na min ho? Pathian na si. Na phun ho Pathian na si ti khawh te na khua ho Pathian na si ti khawh kei cu Pathian ka si Pathian fate ka si timi he kit ka tho Mordecai nih kan nih cu Pathian biami kan si timi he khan kit ka tho cucaah ka kut hi a thianghlim kho mi ka si Pathian ka si ka ti ka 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 hmurka a thiang kho mi ka si ka ti zeicah Pathian ka si ka ti Ka zohmi video hi a thiang khomi ka zoh kho ka ti, Pathian ka si ka ti. Ka umkalnak hi an thiang kho ka ti, Pathian ka si ka ti, Pathian fate. Zeicah khamh ai fiangmi ka si, mithar ka si. Jesuh nih rak ka pek ṭhan, Adam i ka sunghmi vialte uknak ka neih khawh ṭhan. A thiang kho ṭhan ka si, a luat kho ka si, a nei kho ka hong si cang. Cu vialte cu ahodah ka sinak, amah mui lo, amah bantuk thluachuah a ka pek i tefa tampi nei uknak a ka peknak a thaw a ka chuahnak ngawhnak kha hihi si. Glory to God, glory to God. Johan pahra 34, 35. Jesuh nih nan phungbia chungah Pathian nih nannih cu Pathian kha a fami te nan si kan ti hna tiah aa ṭial lo mei? Minung kha Pathian ti an si ahcun Cathiang cu a palh lo va si kaw ti kha. Cathiang a zummi kan si maw? Si. Cathiang a zulmi kan si maw? Si. Jesuh bia kan zum maw? Si. Kha Jesuh le phung bia cawnnak tlawmpal ah hi a timi si hi. Pathian na si, Pathian ka si. Amah belte Pathian bantuk mui lo, amah bantuk sermi kan si, Pathian cu kan tluk lo. Amah bantuk kan si. Glory to God, glory to God. Cucaah kan Pathian cu a thiangmi a si, na thiang kho ve. Kan Pathian nih lih chim lo, lih chim lo kho na si ve. Kan Pathian nih uktu si, uktu na si kho ve. Kan Salm 82 a hme paruk ah nannih cu Pathian nan si, cungnung bik fapa nan si kan ti hna te Salm caṭialtu pa nih. Kha. Salm nih ho na si ti Pathian nan si ti. Zeicah? Genesis a ngan pakhat a hme 26 27 ah pakhat 26 27 ah amah mui lo i sermi, amah bantuk i sermi, thaw chuah hnawhmi kan si ruang Pathian kan si ve cu. Amah cu kan tluk lo nain amah fale kan si Pathian bantuk, kan pa bantuk i a lut chuak kho ve mi kan si. Kan pa bantuk in a thianghlim kho ve mi kan si. Glory to God, glory to God. Ṭihnung tuk ti Pathian kan si ti hna cu natein Cathiang a ummi cu hmun hnih ah ka zawn hmun hnih ah John 10 33 le 45 le Salm 82 le paruk Genesis a ngan pahnih pasarih ah thaw chuah hnawh cucu sullam cu a thlarau a kan pek. Pathian cu zawn a ngan pali 24 ah zeiti Pathian cu thlarau a si ti. Cucaah nang le kei zong thaw kan chuah hnawhmi zat thlarau kan si ve, Pathian kan si ve. Glory to God, glory to God. Pariatnak kan donghnak te kan rak pal lai. Kha pariatnak hi ending ah ka timi si donghnak te ah kha hram thok i kan kalnak vialte kha Pathian nih an ser hlan ah zeidah ai tinh tinhpiakmi nei cu cu minung hi ka ser lai i Ṭhapeng lian hi ka ser lai, hla hruai kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i music a tum kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i hla a ṭial kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i album zong a tuah khawh lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i ministry zong a dir kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i a tuah duhmi a tuah kho lai, a kal duhnak a kal kho lai i si a duhmi a si kho lai i cu vialte a tlin khawhnak ding ahcun tiah donghnak ah zeidah tuah? Thaw a ka chuah hnawh. A cung le ka chim cang kha. Toyota company motor an ser i an check dih cikcek brake, steering, paih line pawl, si line pawl, battery line pawl an check dih cu hnu a donghnak zeidah an tuah an Toyota image an benh i an zuar. Kha. Cu bantuk bakin tuni kan kalmi statement pasarih ahodah na si timi hi Pathian nih an check dih cikcek hi statement pasarih hi. A ngan taktakmi statement si. An za dih a si kho, a pha kho, a kal kho, a tling kho an ti. Cu an za dih hnu ah a donghnak zeidah tuah? A thaw an chuah hnawh. Cu a thaw an chuah hnawhnak ahcun hi vialte a phun sarih in a si kho. Ka zawn pariatnak en dingah uktu a kan siter, nawlngeihnak kan ser zei ah sermi vialte hi vawlei cung a sermi vialte uktu zohkhenh dingah nangmah le keimah rian a kan pek. Kha uktu nan si kan si hi vawlei hi. Genesis ngan pakhat 26 in 27 in 28 ah khan na rel ahcun sermi vialte cu va cung i zuangmi va rili tang i ummi nga vialte a paw lawnmi saram vialte nanmah kettang ah kan chiah hna nanmah nih uk hna u uknak kan pek hna ti nawlngeihnak kan pek hna ti kha samang an pariat a hme paruk nih hin a van bawmtu dingah na sermi thil vialte a uktu ah khan na ser i zeizong vialte hna dihlak cungah khan na chiah ti cu kha ahodah na si kan ending part riatnak ah sermi vialte uktu na si nangmah ketang ah hi vialte hin um dih. Glory to God, glory to God. Salm 115 a hme 16 a dang pakhat vancung khi Bawipa ta a si sihmanhsehlaw vawlei hi cu mi kha pek hna ti. Aho? A fale kha pek hna ti. Aho? Adam fale kha pek hna ti. Aho? Thlarau fale kha pek hna ti. Aho? Chin miphun kha pek hna ti lo. Hi vawlei hi Asia pawl pek hna ti lo. Hi vawlei hi Africa pawl minak pawl pek hna ti lo. Hi vawlei hi dah pek? A fale kha pek hna ti. Pathian fa na si maw? Na si ahcun hi vawlei hi nangmah ukmi si. Pathian thawchuah hnawhmi hi nai zum maw? Pathian thawchuah hnawhmi na si cu hi vawlei hi nangmah nih na uk. Pathian mui lo i sermi thluachuakmi na si nai zum maw? Na si ahcun hi vawlei hi nangmah nih na uk. Ka hin Genesis a ngan pali a hme paruk pasarih ah hin Bawipa nih Kain cu a thawh i zeicahdah na thin a hun i na hmai a chiat? Na mi stop there. Zeicahdah na hmai chiat i na thin a hun ti Kain kha. Chim duhmi cu hmai chia lo i um khomi na si. Thinghung lo i um khomi na si. Thin sau khomi na si tinak. Hmai panh te i a lut a chuak khomi na si tinak. Zeicah amah mui lo amah bantuk i sermi si cu Kain hi. Abel cu a mirh kho, ai lawm kho. A cheuhra cheukhat a thlai thar van putmi kha kan Pathian nih a cohlan kha. Cucaah Pathian nih cohlan khawhmi na si. A thianghlim kho na si. Hmaipanh kho na si. Ai lawm kho na si. Thluachuah pekmi na si kha philh hlah. Uktu na si kha philh hlah. Nangmah ukmi an si kha philh hlah. Amah mui lo mah bantuk na si kha philh hlah. A tang hin a van nolhmi sualnak nih khan sahrang bantukin an in bawh ko. Nangmah kha tei an in duh, uk an in duh. Sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk an si ti. You must rule over it. You must power over it ti. You must subdue over it. Genesis a ngan pakhat 26 27 minung a sernak zeidah pek hna? Subdue, dominion, power, authority kha vialte pekmi si cu. Cu ruang ah kai hi nangmah nih ukmi an si ti, na lufah kha nangmah ukmi an si ti, na pawfah kha nangmah ukmi an si ti. Holh chiachia na hmanmi pawl kha nangmah ukmi an si ti. Na teimi hna an si ti. Cucaah amah mui lo, amah bantuk thluachuah pekmi kan si khawhnak vialte a thiang kho kan si. Neih kan duhmi nei khomi kan si. Kal kan duhnak a kal khomi kan si. Minthang si kan duh maw a si khomi kan si. Cozah pi nih theih khomi kan si maw si. Daniel te hna an tampi khi khi. Daniel te hna kha cozah pi bak nih theih hna mi an si cu. Abraham te hna a rum ning cozah pi nih vawleicung kilin an theih. Job te hna nih chuah le a rum bik mi an si. Atu kan Laimi kan timi taksa lei ah van kal ding le Joshua hna hi vawleicung pumpi nih an theih ko i Kha bantuk na si kho ve. Music lei in minthang vawleicung pi mi theih khomi na si. A sa lei minthang theih khomi na si. A ṭial lei minthang theih khomi na si. Pastor pakhat pi ni chuah ni tlak ah theih khomi ani khi pastor khi ti theih khomi na si vawleicung pipi nih. Cozah pi nih theih khomi na si. Glory to God, glory to God. Kha cucu ka zawn donghnak lei ah Pathian nih auhmi hna pawl hi zoh hmanh u law Adam cu au i thing lakah i thuh. Taklawng ka si ka kai theih i ka ning a zak ti. Pathian nih aho nih dah taklawng na si an ti ti. Ai thup ding ah kan ser lo, ai dup ding ah kan ser lo, rak chuak ti. Nangmah mui lo i kan ser kha philh hlah. Keimah bantuk i kan ser kha philh hlah. Uktu na si kha philh hlah. Ziah na thing kha nangmah ukmi in si an tang ai thup ding na si lo tinak si cu. Ai thup ding ah sermi na si lo. Jonah cu i Nineveh khua kal loin kaa dang tu a zam i rili a va pha i ngapupi chung tiang va pha kha. A zam ding ah sermi si lo Jonah hi phungchim ding ah sermi si. Ai thup ding ah sermi na si lo Khrihfa upa ṭuan ding ah sermi na si pastor ṭuan ding ah sermi na si mino pawl hruai ding ah sermi na si. Laitlang zohkhenhtu dingah ralkap ca auhmi na si, ai thup ding na si lo. Gideon cu lo ah vai thup ve hoi. Gideon nih zeiti kan nih cu kan chungkhar lakah te nau bikmi khi si, kan phun lakah santlai lo bik khi si ti. Si lo. Na taksa kong kan chim lo. Na phun kong kan chim lo. Na phun kong kan in ruah lo. Na thantlang kong kan in ruah lo. Pathian mui lo na sinak kong kan in chimh, mah kong kan in ruah. Bawipa vancung he a ṭhawng ralṭha pa tho tuah media khi tu tuah nangmah kut in chuah tuah ti. Zei ṭhawn le ralṭhat nemmam cu zeidah kan Pathian a chim duhmi amah mui lo amah bantuk thluachuahnak a pek i uktu a sinak kha a ummi a si. Prophet Elijah Elijah cu Jezebel sin zam ve hoi. Ni 40 tlang cungah rawl lo in va um ka rawl va ul vancungmi nih chang an pek le cu he kan va um kai lai ah. Ni dah chim duhmi a zam dingmi na si lo. Evangelist te ministry neimi pastor pawl a zam dingmi kan si lo. Auhmi kan si. Fialmi kan si. An tuah khawh la ti caah kan auh. An kal kho la ti caah kan auh. Moses cu au i kai tlak lo, holh ka thiam lo, mi hmai dir ngammi ka si lo. Midang fial ko hna, kei cu kai tlak lo ti vei thum tiang bak ai el. Kan Pathian nih a keep up lo. Zeicah a tuah khawh, a kal kho, a si kho, a chuah khawh hna la ti hmuh. A zoh, a zoh i a auhmi si. Zeicah kanmah keimah mui lo kiam bantuk sermi si, thluachuah ka pekmi si, pa uknak ka pekmi si. Amah nih hin a tuah khawh, a auh khawh la, a chuah khawh na la ti hmuh ca auhmi si. God call Jeremiah, ngakchia te ka si ti. Ka ngakchia te ka si te hlah. An theih ko Pathian nih ka holh kho lo te hlah an theih ko. Sibawi ṭuan kho na si an theih. Minthang kho na si an theih. Businessman si kho an theih. Ṭih hlah na tuahmi ah khan. Peter cu i Jesuh nih Peter cu misual ka si ka kal tak ko ti. Khatalei chim ahcun kei cu ngatlai ka si ka kal tak ko ti. Jesuh nih ngatlai si loin minung tlai tu ah auh. Zeicah minung tlai kho a si ti a hmuh cu. Amah mui lo, a pa nih a sernak, amah mui lo, amah bantuk sinak kha auhmi si cu. Kha. Ngatlai ka si ti ve lai ci. Kei cu cawleng mawng ka si ta hlah. Kei cu lothlo ka si ta hlah. Pathian nih US an chiah, Australia an chiah, Europe an chiah, Malaysia an chiah. Ramleng an chuahtermi hi na si khawh ca ruangah an chiahmi si cu. Philh cang na Laitlang cawleng mongh kha cawleng mongh nakin motor mong kho ding ah an chiah. Motor ṭha i caw kho ding na nei khawh la timi na nei khawh. Na si kho la timi si kho. Na pha kho la an ti na pha kho. Glory to God, glory to God. Ka zawn na tanglei hin Jesuh nih Paul cu va no i kan Lai nih khan a kan ṭial piak lo ka hi. Hi ka zawn na Mirang a kuar tung cu what do you want me to do ti King James nih a kan leh piak. Glory to God, glory to God. Zeidah ka tuah la ti Jesuh kha hal colh, tuah ding hal colh. Zeicah Paul he ai fiang. Amah mui lo, amah bantuk sermi ka sinak a kaumi a tuah khawh la ti caah a kau. Cucaah zeidah ka tuah la tiah hal colh. Zei ah dan auh? Khrihfa upa, evangelist ah, pastor ah, ram hruaitu ah, businessman ah, mintang pakhat si ding ah an auhnak hmun ka ṭih hlah. Zeicah a si kho la an ti caah si. An hmu tuk, an thei tuk. A hnu ah Peter hi Jesuh nih va no cu ti cung rak ra te. Ngam tuk cang choi ti cung bak in kal ko ka. Zeicah Peter nai fiang tuk cang. Na si a timi ka si ti Peter nih. Na kal kho a ti ka kal kho ti. Na pha kho ti na ka pha kho ti. Ka zawn ah hin David kha Paul Saul nih a timi cu Samuel kuat khat hlei sarih sawm hlei hlei 33 ah nang cu tlangval te men na si. Te Philistine pa do hon na kal kho la lo ti. Aho nih na na kal kho la lo an ti. Aho nih na na tling lo an ti. Aho nih dah na si kho la lo an ti. Aho nih dah na nei kho la lo an ti. Aho nih dah taklawng in na um an ti. Aho nih dah an thuhter, aho nih dah an zamter. Satan tactic an si ka. Na pha kho. Na si an timi hi na si. Na kal kho an ti nak na kal kho. Na pha kho an ti nak na pha kho. Amah mui lo in an ser. Thluachuahnak an pek. Uktu ah an chiah. An sertu nih an hmu tuk. Isaiah paruk pariat chungah Isaiah nih sinah Pathian nih tim ahodah ka lam kal a si la ti. Isaiah nih keimah ka si, keimah ka kal la ka thlah tuah ti kha. Paul nih zeidah ka tuah la Bawipa Jesuh ka chim tuah ti. Samuel ngakchia te Pathian nih au i For your servant is listening ti na chimmi ka ngei ko chim zeidah na ka chimter duhmi um zeidah ka va chim la khoika dah ka va kal la zeidah ka va tuah la tiah Pathian khal chin. Cucaah taksa lei i ka Lai miphun na na tuah khawh na chim khawh, na kal khawh, a si na timi na si. Pathian nih uktu na si an ti hi na si. Pathian nih thluachuah an pekmi hi an pek taktak. Pathian nih amah mui lo an sermi hi an ser taktak. Tefa tampi nei kho ding an sermi na si taktak. Nei ding vialte an serpiak cia hi an um taktak. Pathian nan si a ti ahcun kan si. Glory to God, glory to God. Cucaah tuni hi ka zawn ah statement pasarih Mai he hi hi statement pasarih kum riat kum hra ka rak dir i cu kum hra kum riat ka ipi kai thawhpi mi hi statement pasarih nin vision an ka pek, dream an ka pek, ruahchannak an ka pek, daihnak an ka pek, tuante thawh duhnak an ka pek, music tum duhnak an ka pek, te hlatial duhnak an ka pek, ministry rak dir duhnak an ka pek. Kha cucaah na Laimi sinak kha na phun, na min, na khua kha kan chimmi si lo. Kan chim duhmi cu statement pasarih Pathian nih amah mui lo amah bantukin an ser i Pathian nih na si an timi kha na si ka si. Na kal kho an tinak paoh i a kal khomi na si, a kal khomi kan si. Na phan kho a tinak poah ah a kal a phan khomi kan si. Na tuah kho a timi poah a tuah khomi kan si. Na si kho a timi poah a si khomi kan si. Na ngeih kho a timi poah a ngei khomi kan si. Na thiang cang an ti ahcun na thiang. A thiang khomi na si a thiang khomi na si. Na luat cang ti na luat cang. A luat khomi na si cun a luatmi na si. Na dam cang an ti ahcun na dam cang. Hi vialte statement pasarih a tlin khawhnak hi a donghnak ah thaw kan chuah hnawh. Cucaah thaw Pathian thawchuah hnawh i a nungmi na si. Nikhat nin ruk ni vialte a sermi vialte uktu kan si. Amah mui lo, amah bantuk thluachuah pekmi tefa tampi nei i eidin vialte kan serpiak cu vialte sermi vialte uknak kan pek. Cu vialte kan si khawhnak ding ahcun a hnu bik ahcun thaw kan chuah hnawh. Kha. Cucaah kan donghnak ah kharnak ka van tuah lai. Zeidah tuni kan cawn duhmi? Na Laimi sinak, na Thantlang, na Hakha sinak, na Falam sinak, na phun pawl sinak, mah kha he i thawhnak he a van ṭha deuhmi i nunpi ve, i kalpi ve ti kan duhmi cu mah hi statement pasarih mah hi te hin ihpi law i thawhpi dingah kan sawm. Kei cu Thantlang Hakha Falam ka si Tidim ka si ti nakin kei cu Pathian mui lo Pathian bantuk i sermi ka si timi he khan it law tho. Cuti i Pathian nih a kan sernak te amah mui lo, amah bantuk thluachuah pekmi tefa tampi uknak kan pek, thluachuahnak kan pek, hi vialte an pekmi statement pasarih he na ih na thawh ahcun na khuaruahmi cun hi cu an in thlen lai ruahchannak an in pek la. Na ngeihmi an in thlen la. Na hmurka an in thlen la. Na zohmi an in thleng la. Na tonghmi an i thleng la. Na kalnak hmunhma an i thleng la. Na eimi tirawl zong an i thlen lai i nai hrukmi hnipuan tiang in an thlen dih la. Cucu kei hi statement pasarih kei i kum sarih kum riat kei hnu ah cucu vialte cu an ka thlen dih hi. Ka ruahmi an ka thlen dih. A dang ka ruat cang a hlan i ka rak ruahmi. Hakha, Thantlang, Hlawn ka si tinak i ka rak ihpi mi ka thawhpi mi vialte khan ka thlen dih hi. Mithar ah an ka thlen dih. Kha cucaah hi thawngṭha theimi hna, kan Pathian bia theimi hna, hi statement pasarih ah hin na i ah khan i ipi, na thawh khan i thawhpi. Siangkai mi nan si cun na siangkhan ah mah kha i luhpi law i chuahpi. Na family ah i luhpi i chuahpi. Na rianṭuannak ah i luhpi i chuahpi. Na Khrihfabu rian na ṭuannak ah i luhpi i chuahpi. Na pastor rian ṭuannak ah, na evangelist ṭuannak ah, na ministry ṭuannak ah i luhpi i thawhpi hi he hin. Pathian mui lo sermi ma si. Pathian bantuk i sermi na si. Thluachuahnak pekmi na si. Tefa tampi neih dingah an ser a nei khomi na si. Nikhat ni naruk ni tiah uk a sermi vialte uktu ah an chiah. Cu a donghnak bik ah cun zeidah an pek? A thaw an chuah hnawh. Glory to God, glory to God. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cung cio tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lo in damnak hmu law thinlung dinhzia thiam lo dinhzia thiamnak hmu ṭhan u. Thinlung thar thlarau thar nei lo min hi nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah a zum rih lo min han zum ko. Nifatin te nan pawcawm nan kawl hawlnak ah atu ah ka van chim in genset a ngan pakhat a hme 26 27 28 29 31 an ser piak cia cangmi tirawl vialte thluachuahnak a pek cang ciami vialte na eidin vialte an ser piak cang ciami a kawl hawl zia thiami a hmuh zia thiami a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen. Glory to God, glory to God.